tisanai. CPM BJP yakarwi phaino lamsogo. Lamsogo, lamsogo. CPM BJP yakarwi phaino lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. CM sir long live. Long live, long live. CM sir long live. Long live, long live. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. BJP yakarwi phaino lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP phaino yakarwi phaino khabai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakarwi phaino khabai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. CM sir long live. Long live, long live. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Tipra Motha long live. Long live, long live. CM sir long live. Long live, long live. Tini chwng Dagmura kamio kaisa nokhla panda, nokhla soba khailaikha. Door to door campaign tei rally ni yagulo oro chikonti panda ni bisingo tini BJP yakarwi sat nukhung, sat family, 20 voter chini Tipra Motha o joining rok phaikha, chini Bubagrani thansa o joining rok phaikha. O joining rok phainai rokno ang borokno kha bai khuk bai ni lamsogo, chini kwtal khe Tipra Motha o phainai takhuk tei bukhuk songno teibo nai tongnai, media ni bisingtwi nai tongnai joto takhuk tei bukhuk songno ang kobonani muchugo. Nirok bo haino 11 tarik ni bisingo jotono chini Bubagrani kaisa kotorma rally wngnai, o jorao phaiwi joining rok phaibaini wngthung. Tani khe chini Tiprasa dophani bagwi, jara ungklok ongsoroi tongnai dophani bagwi, chini Bubagra jebabe samung khai tongo, Tiprasani hamkhrai tei Tripura rajyoni development ni bagwi chwng Bubagrano jotono loge rwlainani nangnai. Belai khe hambai.